Ini ada apaan, Bang? Gua dari tadi dengerin jumbrang jumbreng kayak topeng monyet, lu kagak lihat juragan gua lagi ada hajat. Oh, juragan lu lagi ada hajat, Bang. Lagi ada hajat, Bang. Eh, Bang, kalau begitu makan sekutang di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Ayo datang, Bang, rombongan dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu punya niatan datang kemari? Iya, Bang. Buset, Bang, kalau abang makan buah kenari jangan ditelen biji-bijinya. Pasti kesel, Bang. Kalau abang punya niat datang kemari, pengen tahu tujuan, apa maksudnya? Emang abang nggak dikasih tahu sama tuan rumah? Buset, kalau gua tahu nggak bakal nanya, Bang. Nggak nonton TV? Lu kata Liputan 6. Nggak dengerin siaran band radio? Buset, lu kata gua cablak kali. Nggak dengerin siaran di masjid, keles? Buset, kata orang meninggal di siaran masjid. Eh, Bang, pergi kondangan ke rumah Pok Amar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Kalau bukan lantaran Pos TV yang dilamar nggak bakalan Bang Heri, ayo bawa kemari. Apa lu kata Pos TV? Saya bilang, Buset, Bang, di sini Pos TV ada dua, ada tukang cabai sama tukang jamu. Yang mana nih? Tukang cabai, tukang jamu. Banyak di sini Pos TV yang cakep, Bang. Buat tanyain Bang Heri dulu, Bang. Tanyain nama bapaknya biar gua kenal. Bang Heri, Pos TV anaknya siapa? Hah? Oh, anaknya Bang Subur katanya, Bang. Ya, betul, Bang, Bang Subur, Bang. Kayaknya gua kenal nih anak Bang Subur. Pasti lo kenal, Bang. Yang mana nih ya? Oh, Bang, yang anak paling cakep di sini. Yang mana? Bukan yang paling demplon dah. Yang montok. Buset, mantan gua. Kenapa mantan lu, Bang? Enggak, maksudnya bapaknya mantan majikan gua dulu, Bang. Gua tukang kebunnya. Wah, pantesan bukan yang bantu, Bang. Jadi lantaran Pos TV anaknya majikan gua. Iya, Bang. Buset dah, Bang, kue loyang kue bolu matangnya di pasar ikan. Kenapa jauh banget? Eh, apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang mau ngambil anak majikan? Nanti dulu, nanti dulu. Kue apaan tiu lu? Ah, bloon, bukan kue itu. Emang apa? Maksud gua ntar dulu. Wah, lu ngomong kagak becus lu. Apaan nih maksudnya pakai bobo nyawe? Buset, belaga bego dia. Bang, jalan-jalan ke tengah rawa. Rame-rame ngangkutin nangka. Kapal pangkutin nangka. Eh, lu kenalin nih gua jawara yang nguasain di wilayah Bangka. Lu yang nguasain Bangka. Buset, ditanya lagi. Eh, lu tau Pasar Minggu gak? Pasar Minggu. Blok M, Blok M. Kampung Rambutan, Kampung Rambutan. Kampung Melayu. Kampung Melayu. Tahu kagak? Wilayah kekuasaan lu. Terminal bego. Tahu terminal pakai ditanya. Gua pikir gue kekuasaan lu kali. Terminal, Bang, itu. Apa terminal? Bang, sekarang begini aja dah, Bang. Lu bilangin sama majikan lu, Bang Heri, suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa kita panci? Eh, daripada niat Bang Heri gak kesampean lu bawa pulang kawinin sama banci. Oh, Cok. Bang Heri mau dikawin banci. Kagak mau, Bang, mendingan dia aja, Bang, yang kawin banci yang mukanya kayak spitek, Bang. Buset, isinya itu. Isinya dia, Bang. Eh, Bang, kalau begitu ibarat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Kenapa jadi bubur? Biarpun mati berkelang tanah setapak aja gak bakal mundur. Lu kagak mau mundur? Kagak bakal mundur, Bang. Emang apa? Keceblok besan kalau gue mundur, Bang. Benar juga ya, yang ada maju ya. Iya, Bang. Jadi lu gak mau mundur juga? Kagak mau mundur, Bang. Eh, Bang, kepiting mencapit kerang-kerang ngumpet di balik batu. Apa dia ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang adepin gua punya jago satu persatu. Oh, jadi kalau mendapat perawan sini kudu berkelahi. Buset, kan kata perawan, Bang, nenek-nenek pada berantem. Nenek-nenek berantem, Bang. Berantem, Bang. Coba itu, Bang. Eh, Bang, kalau emang begitu bintang seawan-awan ayah hitungin 1001. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan ayah hadapin satu persatu. Lu yang mau ngadepin? Lu liatin gua, Bang. Gua liatin. Lu jagoan macam apa ngeluarin jurus pakai nyangkut? Siapa lagi yang kalau bukan ngadepin, Bang? Lu, Siapa lagi kalau bukan gua? pasti lu. Siapa lagi? Lu nih pasti nih. Bukan gua. Buset, dah gua kira lu kali. Lu ngapain tadi begitu-begitu karang ayam? Action sama Bang Heri doang. Action. Action. Nah, terus juga yang mana yang maju nih? Siapa yang maju ya? Nih, Bang, yang bakalan maju, Bang. Jagoan ayah sakti bukan sembarang sakti, Di Bang. mana kesaktiannya gue pengen tahu? Abang nggak tahu, Bang? Kagak. Tiga kesaktian dia miliki, Bang. Di mana? Yang pertama, dia makan nasi putih doang, Wah, pasti puasa putih. bukan puasa putih. Apaan? Di rumahnya nggak ada lauk. Buset, miskin amat jagoan lu. Yang kedua, Bang, Terus? saya kasih dua aja, Bang. Dua aja. Karena takut perut Bang Heri kelanti, Bang. Sama gua juga kalau nih. Dia kalau lewat pasar, Bang, semua orang pada nunduk. Takut. Bukan takut, Kenapa emang? gembel pasar. Buset, gua kira takut kali orang pada nunduk. Lo yang ngadepin, Bang. Lo yang ngadepin, Bang. Iya, Bang. Ini jagoan lu. Iya, Bang. Buset, nggak pakai aqua galon. Wah, Apa kan? Ban Baswe. Baswai. Bang Baswai. Iya, Bang. Buset, kata gua kacang kulit dan kupas. Emang lu tahu yang namanya rawe? Tempat gua main, Lu kenal kali sebenarnya. tempat gua mancing. Lu kenalin gua jaware. Lu jaware? Lihat gua mainan. Liatin, Bang. Apa? Lu anyeng-anyengan. Bangun. Kenapa jangan anyeng-anyengan? Lu lihat, Bang, jagoan gua. Itu jagoan lo. Jagoan gua. Bisa keberatan perut, nggak bisa bangun. Sekarang gua pengen lihat mainan lu, Bang. Dia mau lihat mainan gua. Iya, Bang. Yakin lu mau lihat mainan gua? Yakin gua mau lihat mainan lu, Bang. Kasih lihat gak? Kasih lihat. Nih mainan gua, Batman. Apa Batman? Punya anak gua, Bang, gua bawa. Mainin bini lo. Ngapa kakinya kagak ada ini? Mana kakinya atuh lagi? Ah, anak gua ngambek kan urusannya begini nih. Mainan gua nih, Bang. Bukan mainan itu. Yang mana? Silat lo. Oh, silet. Silat. Oh, silat. Jadi mau lihat? Iya, Bang. Siapa nih yang mau maju? Lu. Lu maju. Ah, sweet, ah, sweet. Sweet dah. Lu kelingking. Gua jempol. Oke. Menang lo, maju. Ya sekarang yang menang maju, Kik. 2016 ganti. Yang menang ngalah. Jagoan dikelecehin, bego. Yang menang yang itu. Wah, parah cantik. Bang apa? Kenapa ngapa? Set, gua nanya juga lu. Betul. Eh, kodok kodok kodok. Gua kan kasih mic. Rata, gua rata. Eh bang, lu dengerin, Bang. Kelapa hijau tusuk belati. Naik perahu lurus jalannya. Gak banyak, Bang, jago yang udah pada mati. Nih, lu lihat terus mana, Bang. Kasih lihat, Kik. Tuh, nyontek lu. Kata ujian umum. Ini, Bang. Bukan. Apaan? Cacingan. Ya elah, pantesan kurang. Lawan jurus pakai ditanya lu. Pantesan kurung banget badannya. Buset deh, dikatain kurus tiang jemuran. Kapan yang jemuran, bukan kita. Nah ini yang kali, Bang. Maju lu, Bang, ah, lamaan lu. Udah dah, lu maju dah. Gua lagi. Lu. Buset deh. Nih pakai begini kagak pakai golok dah. Gua ngeri uci sama Aur. Bekas darah. Ya, apa dicat lu kata lebaran. Lu yang namanya Jawara. Punya nyawa berapa lu? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Eh bang, lu gua tanya lu suruh siapa datang kemari? Kagak kenal. Siapa yang udah lu? Kagak kenal. Kagak. Benar. Iya. Ah, bujuk. Gua kira nanya kenal. Lu nggak tahu? Gua juga kaget tahu. Bang Heri, Bang. Najis. Tiga ubin lu bangga. Tiga pintu, 5 juta tiga ubin. Eh bang, nih lu, ya apaan Jawarnya lu lihat 13 jahitan. Ucis buntu. Oh, jagoan penyakitan. Eh bang, sekarang gini aja, Bang. Abang ambil gale metik buni, Bang, ambil tampe buat tempatnya. Kalau emang no Bang Heri mau jadi neng siapa tadi namanya? Tepi. Tepi bini, Bang. Langkain dulu mayat ya. Eh, serem. Eh bang, ikan banak mati direndam, ikan mas dimakan Pak Widodo. Lo mau ngajakin gua berantem? Lu kagak lihat tampang gua Kaliando? Buset, dari mana bentukannya Aliando? Eh bang, eh dengerin pantun gua. Iya, gua dengerin. Eh bang, eh. Aduh. Eh bang, Kamu sih. Ngintipin orang mandi, lu lupa dah lu tuh. Lu lupa, gua ajarin. Bisa banget. pantun. Pantun. Tes vokal kayak Haji Rama Irama. Pakai tes vokal. A. Kurang dikit, Bang. Dua kali aja ya. A. A. Pisang tuh, Bang, musuh lu. Jawara bego, mau aja dibohongin. Pantun. Itu belepetan muka lu. Pantun. Pantun, siap. Ini belepetan, muka lu belepetan. Muka lu belepetan lu. Kagak gua diajak aja. Eh, muka lu udah acak-acakan. Eh, gua ajarin. Siap. Siap nggak? Ya, dia tadi setan banget. Awe awe. Anak nyamuk. Muka aye. Kayak kunyuk. Pas, Bang, muka lu itu. Gua di sela-sela lu. Motor bikin selak. Eh bang, ayam jago makan begijat ngumpet di kolong peti. Lu nggak usah banyak bacot. Lalu, lu hadepin gua sampai mati. Kaki gua jadi injek, setan. Kaki gua main injek aja tuh. Wah, Cabe-cabean lu kata. Main cium aja lu. parah lu sama cewek sama laki doyan. Anak setan banget lu. LGBT, Bang, lu. Kenapa bukan gua yang lu cium? Gua mandi bang, gua mandi. Garam halus asin. Ya, berat pece. Lu ketemu terawih besok belum selesai. Oh, banget sih. Gua suruh cabut pala, cabut peci. Aduh, jagoan ke sekolah lain gini nih. Eh, anak setan, mau mana? Mau mana lu? Main nyosor aja lu. Prasmanan orang yang ngaronin prasmanan. Belok situ. Ya, muka matanya kelihatan bang. Lagi. Lagi. Jangan ragu-ragu bang, habisin aja bang. Mampus. Biar rasa lu. Biar rasa. Good. Matiin. Itu baru jagoan gua. Belah palanya bang. Iya. Hello Kitty cakep. Hello Kitty. Sana lu Hello Kitty. Jagoan Hello Kitty. Oke, Hello Hello Bandung. Bang, gua rasa celana bini lagi tidur main ambil aja nih. Apaan baru dipakein motor, ditarik aja jemuran tuh. Gua rasa beli di bazar nih masih mending banget tuh celana. Aduh, dua kali bayar bang, Johor Masar itu. Habisin aja bang. Malu, jagoan lu malu. Kayak orang-orang punya malu ah. Masih bang. Kalau gua agak berani ini kan kagak bisa masuk. Jangan ngapain di sini. Abisin kick. Halo, gua suruh abisin lu yang habis. Ya, bang. Malum bang, jagoan gua cacing kremi. Jangan dihabisin bang. Tolol banget lu. Emaknya mau Nih gua bangunin. Ah elah. Lu gua udah puji-puji juga lu. Jelek banget begitu. Tuh gua ngeri kalau dihabisin emaknya mau maulid bang, kesana kasihan gua bang. Terus bagaimana? Gua juga yang maju. Siapa yang maju bang? Gua ada kalau begini caranya. Ayo, cepetan lah bang. Ini ngapa badan kita kenyi dua-duanya? Elah, Bang, Lawan layangan. gede begini. Dia jawaranya. Iyalah. Bang, mantek paku di tengah rawe nyari lindung dipancingin. Siapa dipancing? Gua ngomong sama lu. Lu ngaku-ngaku jawara, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Pegangin kick. Dia buat kayak toron hidung lu bang. Ini kau. Gak masalah. No. Rumput ribut amat aja ya. Apa? Taruh bang, gua ada maksud. Apa lagi sih? Mau Juju pergi ke bank. Maju bang. Badan kecil banget. Gua keserimpet. Kagak, semalam latihan kagak begitu. Kenapa gua ditenteng-tenteng? Lu enteng bang, paling beratus kilo itu. Tenteng. Lagi, lagi. Tahan angin. Nah, itu yang gua ajarin tuh. Cakep bang. Ya, biar ganda. Dah. Jagoan lata. Gua lagi dipoto, gua action, bukan kagetan lu. Pemotong yang nyala itu. Berarti bohongan. Bohongan dia. Oke, salah. Masya Allah. Udah, bang, udah bang, bang, udah bang. Bang, gua nggak nyampe nih. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir nggak? Bang, ada. Apaan bang? Bang, Ya, pesan terakhir gua minum Apaan? aqua di gumur-gumur. Minum aqua di gumur-gumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Kalau lu nggak ada umur, bayarin kontrakan 3 bulan. Boga amat gua. Biar kontrakan 3 bulan, gua 4 bulan nunggak. Bini gua belum bayar kontrakan, gua tagih mulu. Dadah, Bang, ya. Udah, gue capek banget. Dah, soal berantem aja dilakonin. Mana pantat kena batu lagi dah. Bang, apa yang mau boleh masuk nih? Cukup dah, Bang. Cuma bisa satu pantun, Bang. Ya, Bang. Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tulung petikin. Terus, Bang. Bang, ayah bangga bukan sembarang bangga. Mantap Bang Heri emang lagi ditunggu-tungguin. Ahlan wa sahlan. Ahlan bik. Thala'al badru ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ja'ala sakinata mawaddah warahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika la ilaha wahidan lil marwatillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La haula wa la quwata illa billah.